Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay fó pose ba Edgar Sequeira sai Sekretáriu-Jerál Parlamentu ba sesta lejizlatura. Iha kinta-feira semana ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál fó pose ba Edgar Sequeira hodi asume responsabilidade hanesan Sekretáriu-Jerál iha Parlamentu Nasionál ba mandatu tinan 5 iha lejizlatura ida-ne'e. Ida-ne'e hanesan responsabilidade foun ida atu servisu hamutuk ho membru Parlamentu Nasionál hodi asegura funsionamentu ba lejizlatura ida-ne'e nian. Hafoin simu pose, Edgar kompromete sei hatudu responsabilidade servisu hodi asegura másimu funsionamentu Parlamentu Nasionál nian, liuliu programa sesta lejizlatura, no oinsá mak deputadu sira bele servisu ho estabilidade. Sin, ami-nia responsabilidade atu asegura funsionamentu Husi ita-nia juntativa polítika ne'ebé ke ita hakarak atu uza kompromisu ita, ita-nia sistema sira ne'e. Iya, regras. Ha'u fó, ha'u tenke halo adaptasaun ho sistema ne'ebé fusiona. Depois, la'o, hodi fusiona, garante funsionamentu. Ida, pelumenus hanesan saida mak durante la'o. I se acaso atu bele, ya. I konfiante liu, bainhira ita kontinua ho servisu ne'ebé ke anteriormente hala'o? Nu'udar funsionáriu públiku, simu responsabilidade, prontu atu. Karik iha rekomendasaun ruma atu ba ita-nia pozisaun ne'ebé ke ita sira. Ha'u agora iha responsabilidade atu hala'o servisu. Sira iha rekomendasaun, ha'u tenke haree saida hanesan durante lema sira halo, i ida-ne'e mak tenke. Sekretáriu-Jerál eleitu ne'e mós garante sei servisu ho profisionál durante mandatu sesta lejizlatura, atu oinsá mak deputadu sira bele hala'o sira-nia misaun hanesan reprezentante povu ho di'ak liután. Entretantu, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, kongratula Sekretáriu-Jerál eleitu, Edgar Sequeira Martins, ba kargu foun ida-ne'e, no espera hamutuk sei lori servisu Parlamentu nian ho di'ak liután durante mandatu tinan 5 ne'e. E, nesse momento, desejo muita sorte ao recém-empossado, os dois, no exercício do novo cargo. Claro que é um desafio, mas juntos como time iremos longe para servir melhor o povo timoreense. Muitíssimo obrigada. Partisipa iha serimónia pose ne'e mak Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Faustino Cardoso, estrutura Meza Parlamentu Nasionál, ne'ebé kompostu husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, Primeiru no Segundu Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Sekretáriu Meza Parlamentu Nasionál, distintu deputadu sira hotu, inklui funsionáriu sira iha Parlamentu Nasionál. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.